Күндү көрөөччүлэр ааспыкка биһиги Саха национальнай байыаннай оскуолатын историятын эһиэхэ сэһэргээбиппит. Дьэ бу оскуола салгыы үөрэнээччилэрэ хайдах быһыылаахтык тус олохторо салаллыбытын уонна кинилэр бу тус олохторугар туох улахан уларыйыылары көрсүбүттэрин бүгүн эһиэхэ сиһилии кэпсиэхпит. Ол курдук бу Аҕа дойду сэриитин иннинэ өссө бу киэҥ дьон киэҥ болҕомтотугар биллэ илик байыаннай конфликтар буолан ааспыттара. Бу да историяҕа үрүҥ бээтинэлэр олус элбэхтэр. Ол үрүҥ бээтинэлэри биһиги бүгүн бу Саха национальнай байыаннай оскуола выпускниктарын дьылҕаларын нөҥүө эйиэхэ кэпсиэхпит. Эфирга научно-популярнай чахчылар бири ыытааччы Дмитрий Бестинов. Финнэри утары сэрии 1939 сыллаахха сэтинньи 29 күнүттэн 1904 сыл кулун тутар 12 күнүгэр диэри барбыта. Историяҕа бу сэриини Советско-финская война, сорохтор финская компания, арыт 105-дневная война диэн сүрэхтииллэр. Билигин Россия ону тэҥэ тас дойдулар чинчийээччилэрэ бары бигэргэтэллэрин курдук, бу сэрии сири былдьаһыттан саҕаламмыта. Ол эрэн бу икки дойду ылбычча биир күн саа-саадах тутан кыргыһан киирэн барбатахтара. Иирсээн дьиҥ төрдө 1939 сыллаах сэрии саҕаланыан сүүрбэччэ сыл инниттэн көрдүгэннээбитэ. Финляндия 1805 сылтан 1918 сыллаахха диэри Россия састаабыгар киирэрэ. Ити кэм устатын тухары нуучча ыраахтааҕылара финнэри кытары эйэлээх сыһыаны тутан, бэл диэтэр бэйэлэрин парламеннарын, сеймнэрин тэринэллэрин бопсубатахтара. Сүүрбэһис үйэ бастакы чиэппэригэр Россияҕа дьалхааннаах кэмнэр сатыылаан турдахтарына, Ленин баһылыктаах большевиктар партиялара финнэргэ көҥүл биэрбиттэрин туһанан, Россия састаабыттан тахсаннар туспа дойду буолары ситиспиттэрэ. Ити курдук, 1918 сыллаахха көҥүл ылбыт финнэр баараҕай судаарыстыба сүһүөх-сүһүөх ыһыллар турукка киирбитин туһанан үрүҥ хамсааһыныгар кыттыспыттара биллэр. Бу түгэнтэн сылтаан советское правительство уонна финнэр иккардыларыгар өйдөспөт буолуу тыҥааһына айа кирсини кытаатан барбыта. Финнэри кытары дипломатическай кэпсэтиилэргэ дойду баһылыга Иосиф Сталин Ленинград куораттан финнэр кыраныыссалара баара-суоҕа 30 эрэ километрдээх сиринэн быһа охсон ааһарын чорботон бэлиэтээбитэ уонна Мы ничего не можем поделать с географией, так же, как и вы. Поскольку Ленинград передвинуть нельзя, придется отодвинуть от него подальше границу. Ол оннугар Финляндияҕа Карелияттан, Мурманскайтан сир быһыллан бэриллэрин туһунан эппитэ. Ити кэмҥэ Финляндия кырыныссатыгар линия Мандергейма диэн Сэбиэскэй Сойуус саба түһэр түгэнигэр 1918 сылтан ыла оҥоһулла турар аатырбыт бөҕөргөтүү олохсуйан турара. Онон Сталин этиитин кинилэр хайдах даҕаны ылынар кыахтара суоҕа. Билигин бу сэриини ким саҕалаабытай диэн ыйытыыга хоруйу араастаан биэрэллэр. Сэриигэ кыттыыларын төрүөтүн ол кэмҥэ бу икки дойду маннык быһаарбыттара. 26 ноября в 15 часов 45 минут наши войска, расположенные на Карельском перешейке у границы Финляндии, около села Майнила, были неожиданно обстреляны с финской территории артиллерийским огнем. Всего было произведено 7 орудийных выстрелов, в результате чего убито трое рядовых и один младший командир. Ранено 7 рядовых и двое из командного состава. Советские войска, имея строгое приказание не поддаваться провокации, воздержались от ответного обстрела. Обстрел был зафиксирован финскими постами. Выстрелы были произведены с советской стороны. По наблюдениям и оценкам финнов, с расстояния около полутора-двух километров на юго-восток от места падения снарядов. Что на границе у финнов есть только пограничные войска и нет орудий, тем более дальнобойных. Бу икки утарыта буруйдаһар быһаарыылар тула мөккүөр күн бүгүн уҕараабат. Сорохтор чахчы провокация, сорохтор ким эрэ агрессор, арыт үһүс дойду күөттээһинэ онтон да араас таайа сатааһын элбэх эрээри, тирэхтээх этии суоҕун кэриэтэ. Ол төрүтэ туохханый? Ити кэмҥэ аан дойду үрдүнэн уопсай быһыы-майгы сытыырхайан турарын болҕомто таһыгар хаалларар сатаммат. Ол кэми сиһилиир докумуоннары билигин тас дойдулар, чуолаан Англия архыыптара өссө кистэлэҥнэрин болдьоҕун биир үйэ уһатан биэрбиттэрэ история үрүҥ бээтинэтэ. Ол эрэн саха ханна үктэммэтэҕэ баарай? Карельскай перешейктэн саҕаламмыт дуолан кыргыһыыларга Саха сириттэн эмиэ кыттыбыттара. Онон күн бүгүн сөҕүрүйбэт мөккүөрү биһиги бу уолаттар дьылҕаларын нөҥүө хат арыйан көрүөххэйиҥ. Сэбиэскэй Союз бу финнэри кытары эриитин кэпсэтиэхэ Владимир Ильич. Манна дьэ бу һэрии төрүтэ туохха ыһытарый? Уонна бу манна саха оҕолоро хайдах кыттыыны ылбыттарай? Владимир Пестерев, историческай наука кандидата, Россия суруйааччыларын союһун чилиэнэ, авиация капитана уонна ветерана, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет доцена. Бу Финляндия һэриитэ халаммытыгар туох Саха сирин комсомола 105 буолу ыыппыта. Ол онно буоллаана кини бу уолаттар тиийбиттэригэр буоллаана Хрущевларыгар ииннэригэр ол онно именно туох диэн этэр. Бу хахалар кини буоллаана туох батальон хамандыыра эбит. Идеятын кини биэрбит эбит. Бу маннык ыытын диэн. Ол түмэр буоллаана ол уолаттар бааллар. Бу уолаттар буоллаана үксүлэрэ военный школаны бүтэрбит уолаттар уонна буоллаана бу манна куорат араас ити туохта үөрэнэ сылдьар студеннар. Кинилэр кинилэр буоллаана тиийэннэр баран иһэннэр буоллаана били Москва эрэ тиийэллэр. Онтон уже сэриибитэн хаалар. 105 күннэр ааһан хаалар, пока ол кэннэ оччотооҕу кэмҥэ хомунан тэринэн барыахтара диэри. Инньэнэн буоллаана кинилэр үксүлэрин туохха пехотнай танковай авиационный училищеларга ким баалааҕа барыларын ыыталлар. Оттон туохтар буоллаҕына армия хайабатахтары туха Москва университеттары, институттары уонна үөрэххэ ыыталлар. Финнэр утары сэриигэ буоллаҕына Дьокуускай куораттан уонна бу Амматтан, Тааттаттан, Чурапчыттан ити билигин көстүбүт докумуоннарынан сүүрбэччэ уол сэриилэһэллэр. Сүүрбэччэ уол кытталлар. Манна буоллаҕына кинилэр бары көрүҥҥэ барытыгар бааллар эбит. Авиация да бааллар эбит, кавалерия да бааллар эбит, артиллерия да бааллар эбит, уонна танковый эмиэ туохха эмиэ бааллар эбит. Танкист быһыытынан хэрилэспиттэр. Үрдээх үчүгэйдик уонна хорсунуу хэрилэспиттэр. Ол туһунан буоллаҕына бу онно хэрилэспит уолаттар, холобура, бу сэриигэ буоллаҕына үрдээх хорсуннук Ларионов хаалаттан эмиэ биир бастакы лүөччүк Шевченко диэн бу туохха планернай Дьокуускайга планернай станцияны ити Шаперы кытта тэрийбит уол туохтан Амматтан Владимир Попов диэн Егор Доҕордуурап Крылов Николай Иванов диэн буоллаҕына туох Таатта уола кытталлар. Бу манна буоллаҕына бу Дьокуускайтан сылдьар Соколов, Сергей Соколов диэн буоллаҕына батальону хамаандалыыр. Нуучча бэйэтэ буоллаҕына бааһынай. Ол били туохха докумуоннарга көстөрө кини манна бу куоракка төрөөбүт эбит, төрдө буоллаҕына туохтар эбит, дьаамсыктар эбит. Манна кэлэн буоллаҕына ити ту учительскай техникумун бүтэрэн бэйэтэ баҕа өттүнэн бу барбыт эбит. Хомойуох иһин, Кыһыл Армия бу сэриигэ хара ааныттан, бэлэмэ суоҕун уонна мөлтөҕүн көрдөрбүтэ. Мөлтөөһүн сүрүн төрүөтэ бастатан туран, 1938-1939 сыллардааҕы репрессияларга байыаннайдар хабыллыбыттара, иккиһинэн, ураты тыйыс айылҕалаах Финляндия сирин аахсыбат буолуу улаханнык дьайбытын чинчийээччилэр бэлиэтииллэр. Финнэри кытары сэрии саҕаланыан быдан инниттэн хайы-сах Европа улахан аҥарын сэриинэн баһылаабыт кыргыһыыга ньыматыйбыт Гитлер армията фин саллааттарын номнуо сэриигэ бэлэмнээн барбыта. Германия инструктордара ыыппыт улахан реформаларын түмүгэр финнэр ортолоруттан талааннаах эдэр сэрииһиттэр, салайааччылар үүнэн тахсыбыттара. Ити бу Саха сиригэр ити репрессиялар бастакы долгуннара хаҕаламмыттарыгар итиннэ өссө ити бу Корнилов диэн киһи Финляндияҕа тиийбитэ диэн ити үрдэ элбэхтик хуруйан тураллар, иннэ Багдарын да хүрбэ хуруйбута уонна ким Баһылай Харысхал эмиэ ахтан турар. Үрдэ элбэх чинчийиини ыыппыттара. Дьэ кини ити бу сэриигэ бу фронт биир өттүгэр эмиэ хэрилэспитэ биллэр. Ол киһи туһунан туох эмит чахчылары бааллар да? Кини туһунан чахчылар биллэн туран бааллар. Ити эн эппит дьонун кыдьык кинини үрдэ чинчийэн үөрэппиттэрэ. Корнилов буоллааны үһүөлэр этэр. Кини хоҕутаары буолбатах этэ. Түбэспит, репрессия түбэспит буруйдара буоллаана олох туох туһу буруйа суох дьоннору 1928 сыллаахха бу Павел Васильевич Ксенофонтов конфедерация хамсааһыннара кытыннылар диэннэр Өлүөхүмэттэн отучча киһини аҕалаллар. Өлүөхүмэттэн отучча киһини аҕаланнар бу манна куоракка хаайаллар. Онтон сууттаан бараннар дьити аатырбыт Соловки лааҕырдарыгар Архангельскай край областка ыыталлар. Бу манна үлэлии сылдьаннар буоллаҕына, бу үс киһи биирдэ мас кэрдэ тахсан бараннар куотан хаалаллар Финляндия. Дьонно Финляндия тиийэннэр граница туораан түһэннэр онно олохсуйаллар. Бэл диэтэр кэргэннэнэллэр, олонуллар. Онто ити Корнилов буоллаҕына бу туох сэрии хаҕаламмытыгар пиин саллаата армиятын саллаата буолар. Рядовой буолар. Кэнники буоллаҕына кини Аҕа дойду сэриитигэр эмиэ кыттар. Аҕа дойду сэриитигэр эмиэ пиин армията кыттар, онно сэриигэ онно сэриигэ өлөр. Онуттан сорох учуонайдар уонна сорох дьоннор эмиэ сыаналара араас сорохтор таннарыксыт дииллэр. Тоҕо диэтэххэ, саха буолан баран, Сэбиэскэй Союз киһитэ буолан баран, Сэбиэскэй Союз армия, Кыһыл армияны утары хэлэйиспитэ диэн буолар. Дойдутун утары. Иккис сорохтор буоллаҕына, кини хайдах атыннык оҥоро кыа суох, тоҕо диэтэххэ, бу сэбиэскэй былаас баттаан, атаҕастаан кинини туох да буруйа суох киһини хаайыыга уган өлөргө аныыр буоллаҕа дии. Онтон кини бэйэтэ ол хатабылынан төлө мүччү көтөн бу куотан тиийэн Финляндия куотан тиийэн иккис төрөөбүт дойду оҥостон онно финнэр кинини ол этэгил хайаннар олохтооннор ол иһин дьэ фин бу былааһын көмүскүүр. Егор Егорович Старостин Ксенофонтовщинаҕа буруйданан 1928 сыллаахха Соловки лааҕырга биэс сылга уураахтанан утаарыллыбыта. 1931 сыллаахха лааҕыртан мүччү туттаран Финляндия күрээбит үс сахаттан биирдэстэрэ 1991 сыллаахха реабилитацияламмыта. Михаил Федорович Корнилов Өлүөхмэ улууһун абаҕатыттан төрүттээх. Ксенофонтовщинаҕа буруйданан муус устар сэттэ күнүгэр 1948 сыллаахха Соловки лааҕырга биэс сылга уураахтанан утаарыллыбыта. 1931 сыллаахха лааҕыртан мүччү туттаран Финляндияҕа күрээбит үс сахаттан биирдэстэрэ. Онно тиийэн ыал буолбут, оҕоломмут. 1941 сыллаахха Финляндия дьаралыгын аннынан СССР утары сэриигэ кыттыбыта. 1942 сыллаахха Кыргыһы толоонугар сырдык тыына быстыбыта, 1956 сыллаахха реабилитацияламмыта. Семен Константинович Старостин Өлүөхүмэ улууһун Абаҕатыттан төрүттээх. Ксенофонтовщинаҕа буруйданан алтынньы ый 29 күнүгэр 1928 сыллаахха Соловки лааҕырга биэс сылга уураахтанан утаарыллыбыта. 1931 сыллаахха лааҕыртан мүччү туттаран Финляндия күрээбит үс сахаттан биирдэстэрэ. 1941-1945 сыллардаахха Аҕа дойду сэриитигэр Финляндия дьаралыгын аннынан сэриилэспитэ. Сэрии бүппүтүн кэннэ Швецияҕа күрээбитэ 1975 сыллаахха өлбүтэ. 1991 сыллаахха реабилитацияламмыта. Дьэ бу кини фин өттүгэр сэриилэһэн баран дьэ хайдах быһыылаахтык кини бойобуой уола күн бүгүн норуот болҕомтотугар биллэрий уонна кини бу бастаан рядовойунан хэрилээн хаҕалаабыта диэн онно өссө салгыы кини ханнык чыыҥҥа үүммүтэй итиннэ Ото итиннэ ти ол Багдарын сүлбэ уонна ити Харысхал ини сүдү үөрэппиттэрэ. Кине хуруйалларынан буоллаана бэл диэтэр мэтээл ылбыт ол именно үчүгдүк хайаабытын финнэр мэтээллэрин чыына мен наһан улахан буотах кынаман биле младший командный состав булла же аллара командный состав той жака кинер үөрэ хостеннар бараллар үөрэ хостеннар ол гынан баран били сакка болалларын быһытынан сакка киһитин сатабылынан хатаан сэрилэһэннэр Ол били пиннэртэн ордон таҕыстаажы чорбойон. Ол иһин пиннэр ону бэлиэтээннэр кинини ол наҕараадалыыллар даҕаны уонна ол үүннэрэллэр даҕаны. Дьэ бу манна бу финский хэрибитин холуора биһиги ти аҥардас бу Корнилов дьылҕатынан биир фронт биир өттүттэн тыктаран көрдүбүт. Онтон дьэ бу манна түмүк оҥорон эттэхпинэ бу хэриигэ. Бу хаха уолаттара дьэ манна херия кыттыбыттара диэн буолар, онно мантан холобура биир эмит холобура суорма уһулламмыта дуо, хайда быһыылаахтык дьылҕалара хаалаллыбытын биһиги билигин билэр кыахтаахпыт да. Бу этеппит сүрбэ үс уолбуттан буоллаана биэс уол өлөн тураллар. Бу Финляндия хэритигэр. Ол буоллаана ити бастакы хотторуу бириэмэтигэр. Сэрии икки өттүнэн маннык барар. Хотторуулаах туохтаах. Кэнники буоллаана дьэ Кыһыл армияны бу уже сааһын төрдүнү сылларга Кыһыл армияны били өссө бөҕөргөтөн биэрэллэр. Ол түмүгэр буоллаана дьэ туох Кыһыл армия хотон киирэн барар. Ол хотон киирэн барбытыгар буоллаана Гитлер хүбэтинэн буоллаана бу Финляндия туох правительствота биһэттергэ биллэри биэрэллэр. Би этини кытта эйэ түһэрсэбит диэн. Ол түмүгэр буоллаана Сталин били тугун ылыналлар. Ленинградтан 100 километртан тахха границаны тэйитэллэр. Бэл диэтэр бу хоту өттүттэн эмиэ Карелия таһар Карелия эмиэ улаатан таххар. Финляндия ньыгынан бэйэтэ сүрдээх элбэх сирин сүтэрэр. Салгыы манна биир төрдүс түбэлтэни эһиэхэ сырдатыахпытын баҕарабыт. Ол Бессарабияны уонна Прибалтиканы холбоһон. Финнэри кытары сэрии түмүктэммитэ. Сталин ыйбытын курдук урукку кыраныысса тэйитиллибитэ, Ленинград тас дойду суоһуур кутталыттан босхоломмута. Салгыы СССР баһылыга Иосиф Сталин болҕомтото аны дойду арҕаа өттүгэр хатаммыта. Тоҕо? Тоҕотун кини өссө 1930 сыллаахха партийнай мунньах пленумугар маннык быһаарбыта. Говорят о международном праве, о международных обязательствах. Но на каком основании, какого международного права отсекли господа союзники от СССР Бессарабию, отдали ее в рабство румынским боярам? Сталин бу эппит тыллара уон сыл буолан баран Румынияҕа сэриинэн суоһаабыта. Советское правительство 1904 сыллаахха Румыния ыраахтааҕытыгар Россия састаабыгар сылдьыбыт сирдэри сүрбэтүөт чаас иһигэр төнүннэрэрин туһунан ультиматум түһэрбитэ. Владимир Ильич, биһити түбэлтэни холобура бу ким Максимов Софрон олоҕуттан сырдатан билиэхпитин сөп. Дьэ кини манна бу Бессарабияны, Буковину холбооһуҥҥа эмиэ ити түбэлтэлэргэ кыттыыны ылбыт киһи буолар, уонна кини бу олоҕор үрдээх интэриэһинэй чахчылар бааллар. Ол туһунан кэпсээрэ. Владимир Пестерев, историческай наука кандидата, Россия суруйааччыларын союһун чилиэнэ, авиация капитана уонна ветерана, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет доцена. Бу саха саха уолаттартан биир эмиэ чаҕылхай киһилэрэ. Онно буоллаана бу национальнай военнай школаны бүтэрбит дьин саха киһитэ, Сунтаар киһитэ. Бу Максимов Сопрон Сопрон Степанович буолар. Кини туһунан бу Сунтаарда үрдэ үчүгэй кинигэ оҥорон таһаарбыттара. Бу кыра кинигэни Сунтаар библиотекатын үлэһитэ Кузьмина Надежда Константиновна таһаарбыта. Бу манна бу Сопрон Степанович Сунтаартан бастакы лүөччүк, уонна бастакы военнай тылбаасчыт быһыытынан үлэлээбитэ. Ол кини бу олоҕо барыта манна суруллар. Кини бу Сопрон Степанович эмиэ нас военной школаны бүтэрэр. Бу бүтэрэн баран буоллаҕына бу 1934 сыллаахха Кым хаһыакка бу маннык туох хаартыска таххар. Военный формалаах хунтаар буола таххар. Онно буоллаҕына дьэ манна бу туох диэн суруйаллар. Сопрон Степанович Максимов военнай летчиктери бэлэмниир туохха оскуола үөрэнэ сылдьар диэн. Уонна буоллаҕына кини бу манна бу тугар була статьята буоллаҕына эдэр ыччаты бу аныгы аныгы идэлэри баһылаан саха эдэр ыччата аныгы идэни баһылаан диэн ыҥырыы таһаарар. Кини Оренбурдааҕы военнай летчиктэр бэлэмниир оскуоланы бүтэрэр, бэйэтэ летчик специальноһын ылар. Бу бүтэрэн буоллаҕына кини арҕаа гынны саһылыспалыыр. Бу арҕаа Белоруссияны, Украинаны, Бессарабияны, уонна ити Прибалтиканы холбооһуннарга онно кини олох бэйэтэ кыттар. Туох быһыытынан, апыһыр быһыытынан. Бу кытта үчүгдүк хайаабытын иһин кини онно сэриилэспитин, Тойока Бессарабияны румыннар туох да сэриитэ суох туран биэрэллэр. Ол түмүгэр буола Кыһыл Армияны киирэр. Ол кэнниттэн буоллаҕына Сталин бу Прибалтика норуоттарыгар эмиэ модьуу түһэрэр. Бу эһиги урут түһэсибит дуогабардарбытын кэһээҕит. Ол иһин буоллаҕына мин Кыһыл Армияны киллэрэбин диэн буолар. Ол түмүгэр буоллаҕына Кыһыл Армиятын киллэрэр. Итими төрдүнүс сылларга бу Бессарабия холбоһон бириэмэтигэр кэмигэр инньэнэн буоллаҕына Прибалтика дойдулары Эстония, Латвияҕа, Литваҕа буоллаҕына советский власть олохтонон хаалар. Бу олохтонорун кытта буоллаҕына кинилэр парламеннара уураах ылыналлар. Биһэбискэй союз состава киирэбит диэн. Инньэнэн 1904 сыллаахха ыам ыйар бу туохтар государство эми бары киирэн хаалаллар. Манна буоллаҕына бу Максим Сопрон Степанович буоллаҕына туох АПХР быһыытынан сылдьар. Бу Бессарабияҕа уонна Прибалтика дойдуларыгар. Кини тылга дьоҕурдаах дьоҕурдаах биллэр. Бастаан бэйэтэ суруйарыгар хэптиэ туох диэн кини английскай тылы үөрэтэр эбит, ону немец тылын үөрэтэр эбит. Бэйэтэ баҕа өттүнэн. Ол үөрэтэн буоллаҕына олох баһылаабыт. Ол иһин кинини бэлиэтии көрөннөр буоллаҕына, аны бу туохха Москва буоллаҕына военный бу переводчиктар бэлэмниир туохха үөрэх халаллар. Бу үөрэххэ үөрэнэ сылдьан кини бу холобура ылбыт туга бар диплома. Бу манна буоллаҕына бу военный переводчиктары бэлэмниир үөрэххэ туйгуну үөрэннэ диэн. 1938 сыллаахха. Бу инньэнэн буоллаҕына бу кини переводчик быһыытынан бу Прибалтика уонна Бессарабия событияларына кыттар. Кэнники сэрии хаана кини переводчиктары бэлэмниир Москваҕа. Ону ааһан буоллаҕына бэйэтэ эмиэ переводчик быһыытынан эмиэ кыттар сэриигэ. Онно бу кини тылы олох үчүгэйдик баһылаабыта. Бэйэтэ буола бастаан бу Москваҕа сэрии хаҕаламмытын кэннэ фроҥҥа бараары хаста да үрдэ элбэхтик көрдөһүү сурук түһэттиир. Ону буоллаҕына бу үчүгэйдик тылы билэр эбит диэн кинини хайыллар. Бу переводчиктары бэлэмниир оскуоланна инструкторынан үөрэтэ преподаватель быһыытынан хаалларыллар. Ол да буоллар кини түөрдүн сыллаахха дьэ туохха сириигэ барар хайыр ситиһэр. Уонна военный переводчик быһыытынан дьэ бу туохха фроҥҥа барар. Кини буоллаҕына бу манна биллэн туран то генеральный штаб представителэ буолар. Онно буоллаҕына туохха разведуправление переводчик быһыытынан барар. Инньэнэн буоллаҕына кини сүрүннээн саллааттары буолбакка туохха билэн түбэспит генераллары улахан били АПХ-дары допростуур эбит. Переводчиктары, переводчик быһыытынан АПХ-дары. Ол онно бэл тылын баһылаабытын буола туоһута буоллаҕына бэйэтэ бу манна тугар ахтыытыгар суруйарынан уонна кини туһунан ол ахтыы суруктарыгар буоллаҕына бастакы АПХ-ра АПХ-ра немецти допростур буоллаа дии. Онно буоллаҕына АПХ-ра киһитэ ыраас баайтык немецти хаҥарбытыр соһуйан хойдох хана түспүт бастаан маннык этэргэ да билэн түбэспит киһи хайаанньа буолуй маннык ханаархан олордаа дии. Ону ыраас баайтык хаҥарбытыгар маннык чорос гына көрө түспүт, онно көрбүт, онно эппит у вас чистый берлинский акцент. То есть эн олох Берлин куорат олох олохтооҕун курдук ыраастык хаҥараан диэбит. Тылы олох баһылаабыккын дии. Ол гынан баран мин үрдүк ырасса АПХ-ра полковник буоллаҕа эниин азиаты кытта унтерменш, то есть аллара арааса киһитин кытта кэпсэппэппин диэбит. Инни диэбит. Онтон буоллаана ол буоллаана кини бэйэтэ этэр. Онно мин ону үрдээн астына истибитим диэн. Той яка буоллаана бу немец тылын олох бэйэтэ төрөөбүт тылын билэр немецтэр курдук хаҥарdaa дии. Аны өссө аһары баран эттэххэ кэнники бу немецтэр утары сэрии бүппүтүн кэннэ, сэрии бүппүтүн кэннэ буоллаҕына аны Япония барар. Ол бу төрдүн сылтан хаалан Япония сэрии буоларын отто Сталин уже баһаран били ставка баһараннар япон тылын үөртэр. Ол онно буола кинини эмиэ ыланнар япон тылын үөрэппиттэр. Онно сэрии Японияны утары сэрии хаҕаламмытыгар буоллаҕына кини эмиэ переводчик быһыытынан барар. Эмиэ генеральный штаб переводчига киниэхэ эмиэ улахан үрдүк званиелаах офицердар генераллар доппуруостууллар. Онно ол этэр. Эмиэ бастаан биир япон генералын киллэрбиттэр киниэхэ ол туохха допроска. Онно ун утары көрөн олорон эмиэ японну ыйыталаһан киирэн бардаа дии. Онно эмиэ Японияҕа ходьох гына түспүт уонна эппит эн бу таннарыахсыт ийэ дойдугун таннаран бу нууччаларга үчүгэй буолан кэпсэтэ да сатаан мин эйигин кытта таннарыахсыты кытта кэпсэппэппин диэбит. Дьоппуон дии санаабыт. Дьоппуон дии санаабыт. Онно буоллаҕына дьэ бэйэтэ бу тугар нууччалыы хурулунаа дьэ туох дии мин дьоппуон буолбатахпын диэн бэт эрэйинэн. киһибин итэҕэппитим диир. Олох итэҕэйбэт диэн. Мин тоҕо диэтэххэ ол эппит олох ыраас баайтык дьоппуонна хаҥараан диэбит чахчы дьоппуон буолбатаххын да инньэнэн буола били тугун көрдөрбүт били докумуону көрдөрбүт саха диэн орулла сылдьарын. Сөп дьонто бу туоха Прибалтикабытыгар төннөн тиийиэхэ дьэ манна салгыы событиялар хайдах быһыылаахтык халаллан барбыттара уонна бу Софрон Степанович ахтыытыгар туох ол туһунан туоһулар баалларый? Кини манна буоллаана бу туоһулары буоллаана туох диэн холбооһун буоллаана үрдээх тыҥааһыннаах этэ диэн. Той диэтэххэ буоллаана бу сэбиэскэй былаас олохтоммутун кэннэ буоллаана биһиэттэрэ Кыһыл Армия киирэн граница турунан кэбиспитэ диэн. Аны буоллаана бу кэнниттэн буоллаана дьэ НКВД-лар кэлбиттэрэ диэн. Олор кэлэн буоллаана бу холкуостааһыны уонна дьэ норуот өстөөхтөрүн көрдөөн киирэн барбыттара диэн. Ол түмэр буоллаана бу Эстонияттан, Латвияттан, Литваттан буоллаана үөрэхтээх университет преподавателларын, полиция сулууспалаабыт дьоннору уонна араас оннук маннык чиновниктары оҕолордуун бүтүннүү көһөрөннөр бу сибииргэ үктэлээбиттэрэ диэн. Ол биллэн, ону биллэн туран бу олохтоох нэһилиэнньэ сөбүлээбэтэ диэн. Ол сөбүлээбэтэхтэр буолла кэнники ити туох бу сэрии буолбутугар дьүбүллүбүтэ диир. Тояха били дьэ ити Гитлер хэрите киирбитигэр онно кинилэр уже бу Кыһыл Армия халлааттарын уже саһаатанна кэннилэртэ тылаан киирэн барбыттара диэн. Онно буоллаҕына кини именно баахтыытыгар өссө туох диэн этэр. Бэрт диэтэр оҕолордун кытта ытыалаабыттара диэн. Онно буоллаҕына кэнники бу кыайыы буолбутун да кэнниттэн ити тыатааҕы бырааттыылар лесные братья эмиэ бу ол туга оруолу оонньообута диэн. Кини онно ол туох диэн этэр. Оттон политиканы биллэн туран кини сыаналаабат, туох да диэн быһаарбат гынан баран наһаа кырыктаахтык сыһыаннаһыы түмүгэнник туохтуктан барбыта диэн, ыарыылаахтык барбыта диэн. Ото биһи билэрбитинэн кэнники перестройка кэнниттэн уонна перестройка хаҕана дии арахсыы хаҕаныттан нууччалары барытын оккупаннар диэн прибалтикалар үөҕүү буолбуттара дии оккупаннар диэн. Тояха кинилэр бээлэрин бу туохтарынан сыанабылларынан Кыһыл Армия буоллаана именно оккупациялаабыта диэн этэр. Оттон ити ыла буоллаана эмиэ туох сүрүн төрүөтэ буоллаана бу Сталиннаах Гитлер ол били Молотов уонна Риббентроп договордарыгар онно Прибалтика бу Тояха урут эмиэ Россия империятыгар баа буоллаа дии. Ол тугар хабыдылар киирэр. Ол иһин буоллаана инник тахсан кэлбитэ. Дьэ бу Софрон Степановичтан ураты өссө манна саха уолаттара эмиэ сулууспалаабыттара да хэриигэ кыттыбыт. Этэн уосаны ити улахан түгэннэргэ кыттыыны ылбыттара да. А манна бу ити урут туохха биэриилэргэ ахтан ааспыппыт курдук саха сириттэн бу сэрии иннинэ 39 төрдүнү сылларга 733 киһини ылбыттара. Бу уолаттар буоллаҕына үксэ хөрүннээн бу арҕаа гыныы сабырбыттара. Инньэнэн буоллаҕына Кыһыл Армия бу ити босхолооһун похотугар онно кинилэр барыта кыттыбыттара. Ол гынан мин докумуоннарга уонна ахтыыларга олох оннук бу бачча киһи элбэхтик кытынна бу манна хайаабыта диэн улахан туох суох. Чахчылар чахчылар суохтара. То диэххэ оччотооҕу историктар уонна оччотооҕу дьон били бэлэрэ сүрүннээн бу аҕа дойду эрэһэритин хайаабыттара а бу туу буоллаҕына улахан мөккүөрдээх буолан дуу хайдах да улаханы сырдатыллыбатаҕа даҕаны ахтыллыбатаҕа даҕаны инньэнэн буоллар бу манна сылдьыбыт саллааттар даҕаны пыһырдар даҕаны эмиэ улаханнык ахта сатаабатахтара. Дьэ, Владимир Ильич, биһиги бу икки биир устатын тухары бу биллибэтэх урукку аҕа дойдуту аҕа дойду сэриитин иннинээҕи түбэлтэлэри түгэннэри кэпсэттибит. Ото бу кэпсэтилэр түмүктэммэ санаабар Ойуунускай уонна оччотооҕу бу Саха Республикатын правительствота олох хаамай сөптөөх суолу тутан бу сүүрбэ алта сыллаахха олох сөпкө ити национальнай военнай оскуоланы тэрийбиттэр. Той диэтэххэ бу бу манна үөрэнэн бүтэрбит уолаттар ити ахтан ааспыппыт курдук оччотооҕу сэрии иннинээҕи кыра сэриилэргэ барытыгар кыттыбыттар. Бэл кыттарын ааһан буоллаҕына улахан хайҕал ылбыттара ол били кинилэр мэтээллэрэ уордьаннара туоһулууллар. Онтон сэриигэ кыттыбатахтар буоллаҕына бу саха сиригэр хааланнар эдэр ыччаты байыаннай үөрэххэ үөрэппит. Ол саҕана Асавиахим диэн тэрилтэ баар эбит. Ол онно буоллаҕына ити билиҥҥи ДАСАП. Ол онно бэлэмнээбит уолаттара бу отутус сылларга, төрдүн сылларга ити олох сэрии иннинэ бэлэмнээбиттэр. Инньэнэн буоллаҕына сэрии буолбутугар буоллаҕына бу хайы-үйэ кыра да буоллар бэлэмнээх дьоннор тиийбиттэр. Ол ону ити сэриигэ сылдьыбыт дьоннор ахтыылара да баар. Онно буоллаҕына бу национальнай военная школа курсаннара Сэрии кэмигэр ити араас холкуостары да халайбыттар, военкоматтарга да олорбуттар, сэбиэскэй партийнай үлэ бартыгар үлэлээбиттэр. Инньэни кинилэр сүрүн тирэх күүс буолбуттар. Күндү көрөөччүлэр, бу икки биэриинэн биһиги эһиэхэ Саха национальнай байыаннай оскуолатын выпускниктарын, кинилэр тус дьылҕаларын уонна бу Аҕа дойду сэриитин иннинээҕи буолбут түбэлтэлэргэ болҕомто ууран, ол түгэннэри эһиэхэ сырдаттыбыт. Маны таһынан холобура бу, бу уонча кэпсээбит дьоннорбутуттан таһынан өссө сүүстэн тахса киһи бу араас түбэлтэлэргэ кыттыыны ылбыттара биллэр. Ол эрэн кинилэр олохторо бу кинилэр үлэлэрэ-хамнастара күн бүгүн сөптөөх болҕомтону ылбакка, чинчийиллибэккэ сылдьаллар. Салгыы биһиги Аҕа дойду сэриитин саҕаланыытын туһунан кэпсэтиэхпит. Манна эһиги туох эмит сонун чахчылаах буоллаххытына, ыйытыылардаах буоллаххытына, бу чахчылар биэриилэргэ ыытыаххытын сөп. Эфирга научнай популярнай чахчылар биэрии көрсүөххэ диэри.